Puluhan lukisan menarik wan unik dari Sandi Firly ditampilkan dalam pameran lukisan tunggal wan kolaborasi seni nang dibuka secara resmi oleh Sekretaris Daerah Banjarmasin di Rumah Alam Sungai Andai, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 14 Maret 2023. Pameran tunggal bertema Respek nang memajang 20 lebih lukisan ini berlangsung mulai 14 sampai 19 Maret 2023. Puluhan lukisan menarik wan unik dari Sandi Firly ditampilkan dalam pameran lukis tunggal wan kolaborasi seni nang dibuka secara resmi oleh Sekretaris Daerah Banjarmasin Ichsan Budiman di Rumah Alam Sungai Andai, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 14 Maret 2023. Pameran tunggal bertema Respek nang memajang 20 lebih lukisan ini berlangsung mulai 14 sampai 19 Maret 2023. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ichsan Budiman, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi dengan karya hasil anak banua nang kada hanya pandai wan kreatif dalam melukis, namun jua memiliki kepedulian sosial bagi warga, khususnya kakanakan nang putus sekolah. Karena hasil dari penjualan lukisan di pameran ini, ujar Ichsan Budiman, sebagian akan didonasikan untuk beasiswa wan pelatihan keterampilan bagi remaja putri nang putus sekolah. Warna-warnanya kuat, kemudian tema-temanya juga yang diusungnya begitu menarik. Nah, kemudian yang terpenting dari pameran hari ini adalah hasil kolaborasi dari LK 3 juga. Dari hasil lukisan ini nanti sebagian akan didonasikan untuk ini ya, untuk beasiswa pelatihan keterampilan bagi remaja yang putus sekolah. Nah, ini ide-ide yang menarik, kreatif, dan peduli. Jadi tidak hanya mengusung mengenai hasil karya seni, namun juga berbicara tentang kepedulian sosial terhadap masyarakat sekitarnya. Pemerintah Kota Banjarmasin, ya, sering disampaikan Pak Wali Kota bahwa setiap sudut ruang di Banjarmasin ini adalah ruang-ruang kreatif yang dibebaskan untuk dikembangkan. Begitu juga untuk para pegiat seninya itu selalu dibebaskan. Kita mengikrarkan diri bahwa Banjarmasin ini harus menjadi kota yang kreatif, kota yang menumbuhkan ruang-ruang kreativitas bagi para pegiatnya. Sementara itu, pelukis seni rupa Sandi Firly memadahkan, digelarnya pameran ini untuk meramaikan geliat seni rupa di Kalimantan Selatan. Menurut Sandi Firly, awal menekuni melukis melalui media digital, kemudian beralih menggunakan kanvas. Ini judulnya Penyair ya, karena ada tiga sosok penyair. Ini seperti Djoko Hermono, ini Sutardji Kalasubun Bahari, Chairil Anwar. Nah, ini lukisan ini kubikin sebenarnya untuk ilustrasi cerpenku. Aku membuat ini berdasarkan cerita cerpen itu, karena di dalam cerpen itu ada dialog antara tiga penyair ini tentang cinta, dialognya itu. Bang, untuk pameran ini sendiri, Bang, karya sendiri berapa, Bang, totalnya semua yang dipamerkan? 33 lukisan. 33 lukisan. Nah, kebetulan kita kan lagi, apa, lagi rame geliat seni rupa di Kalsel ya, 2 tahun belakangnya sering terjadi digelar pameran di Banjarmasin, di Banjarbaru. Nah, kebetulan aku juga sebenarnya kan, aku kan selama ini dikenal sebagai penulis nih, jurnalis, penulis. Nah, tapi karena sebenarnya awalnya aku memang seorang pelukis, ketika kemarin apa, pandemi, itu kan kita banyak di rumah tuh. Iya. Nah, itu agak, menulis kan tetap aja aktivitasnya ada, tapi selain itu mau melakukan apa gitu, karena kita jarang keluar, akhirnya aku melukis. Nah, awalnya lewat digital, lewat HP, tapi kemudian aku beralih ke kanvas.